Tere tulemast Kalaauku kalastuskohta. Tule sa jala või autoga, ratastooli või lapsevankriga, kõigile õngitsemishuvilistele on nüüd loodud mugav ja turvaline ligipääs veekogule. Kalastuskoht on saanud erivajadustega inimeste vajadusi arvestavad piirded ja pandused, mis võimaldavad ka nägemispuudega inimestel proovida, kuidas kala näkkab. Kalastustarvikute hoidmiseks on ehitatud lauakesed ja mugavaks olemiseks istepingid. Lähedale loodud parkimiskohad teevad pärale jõudmise lihtsamaks. Kalastushooaeg saabub Saaremaal kevadel. Üks kevadisi kalu, keda kalameeste hordid kohe talvekülmast taandudes õngitsema tõttavad, on särg. Särepüügi algusaeg on aastati erinev, aga reeglina võib sobivat aega oodata juba märtsi lõpus või aprilli alguses. Saaremaal leidub särge veel ka jõgedes, Nasvajões, Salmejões ja Kukkeojas. Peale särjehooaega saabub kohe räimehooaeg, millega eelkõige tegelevad usinalt kutselised kalurid. Harrastuskaluritel on taas põhjust õnged ja landid välja võtta mai teises pooles, kui Saarema vetesse jõuab tuulehaug. Nii nagu särge, saab ka tuulehaugi püüda vaid paar nädalat. Ahvenapüügi tipphooaeg saabub tavaliselt augustis, ent viimastel aastatel on saabunud ka juulis. Kalastusõnne jaoks on vaja mitme hea asjaolu kokkusattumist. Tähtis on veetemperatuur, veekogu põhjaprofiil, taimestik ning muidugi tuleb üles leida ahvena jaoks kõige ahvatlevamad landid. Neile meeldivad nii voblerid kui pöörlevad landid. Õigel ajal õiges kohas olles võib Saaremaal näkata ka haug, luts, teib, meriforell ja miks mitte ka angerjas.